भारत bai Bangladesh haluk chaya phano bahai borok illegal babe mani supply khlai hake kubikok sanan thangake tabo bo asamung choli oi tongo border tike khogei illegal babe mani supply khayo omo bisike kirima jing saidiman kwbangma chamung hamya drugs rokbo ayang ni hoite amtike no sokayo chini Tripura haste tai Bharat hakto rogo amono Bangladesh ni amti illegal immigrant yang naro phaimene amti simia kwbangma amtike illegal babe trade khale tongai mani mani supply khale tongai mani amono tuibo kwbangma yang India ni BSF rokno high alert khajak je border area tongmani Bangladesh bai India ni border ari tongmani ajagao tuma hamale amsu Bangladesh bai India ni ari kolokma amono nainani belaiki sombop kop amani bagini tebo o jagao high alert tebo kwbang kai BSF ronani bagi chaitoglai tonglai Bharat sarkar je pruni simi Bharat bai Bangladesh ni haluk chayango ajorani simino kwbangma high alert khlaijak o je Bangladesh bai Bharat ni border ari tongma jagao hake o mangpli phunungma to omo mairum bosta roksi borok mani supply khale tongayo illegal babe haipano wanchugine di o jagao chamung hamya drugs rok tai kobuni chamung hamya kwbang maro amdike supply khalalai tonglanya amonor jotono wanchugi pano manu tuma hamale Bangladesh be Bharat ni ari amsaka golok kuno saimia biangti tom khlai tong kuno pan saimia chung amoni bagino BSF ro jesuk panar phadi o jagao kebo kuno amsuk rominar maya amoni bagino kahamka high alert dinani ngake tebo je baira rogore ma hai camera CC camera robo chung footage tebo renani nangnai baira rongni srungai hayanga ke Bangladesh rok to tabuk jotono saimano borok jesuk pan Bharat no hamya khlaini nainai Tripura no borok omo Bangladesh ni bokji ni borok tlangnani bagi kwbangma jatra patra kok salayo haike jotoni bisik hamya impact problem sobong nai Tripura sarong nai tuma hamle Tripura sarong ni population omo Tripura sarong population Tripura bus matro 30% haike Tripura wo dormo ni tui ayang ni chatok tongnai minority rong no yang tubo heke kai jujisino sawang amo to tum tu ya saimia to ko jujisino si samane amo haike chini Tripura sarong population busung no a jaga to choli to nor joton saimana a jaga siblu bar to choba choli to a jaga wo dormo je minority rong chatok tongo haike chini Tripura sarong ni buti ingno thina haike Bangladesh rok dom kirne Rwng tong tu bong Chamung no kokbai simi sanani Chamung khlaimi ya tuma male nor joton saimano 1971 sikang Bangladesh is Pakistan tongmani afro Pakistan no borok kaisa dormo se busuk satok jaka haipana se amo borok sadima ma yagulo 1971 no amono borok pogui thanga tabukhe Pakistan bai baya bangai India no jalarja hakeno 1971 no tiprasarok jagarmani 10 no Tripura hawo amti kheno pogui borobo tabukhe boro o jagani majority ngi tiprasarok no jainangja hake amsungno sanamusungmo tiprasarok no kwjangma jora tabuk amsuk tongthok bata tongthokjak badi kisa bukhaw Chamung tongdi belaike tongthok ba limit ngai nini Tiprasa dofano ta pokdi hake tinin video amsungno please just subscribe khlaijigi tong nor please subscribe khlaire je takhu buhuro norok khoksa rang nangla khaipana ani bagi kwbang mai help thangnain norok kaisa subscribe khlaire kakai amsungno tinin video hambai khulumka।